رسول الله ربانا وبالإسلام أحيانا وعلمنا بأن نبقى لدين الله أعوانا. تجمعنا بنور هداه إخوانا وخلانا، وأترعنا متى ظمئت بنا الأرواح إيمانا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Вай шуьйцу сиратех кхечира Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан Пайхамар ваийтале хьалха дагардина долуш долу Ахьмад Фарид диъ хӀума дара кхуьш, Хьарбул Фуджар, Хьалфул Фудул, вай дийцира уьш. Тахана кхоалгӀа цу декъах: زواجه صلى الله عليه وسلم من خديجة رضي الله عنها، بناء قريش للكعبة. Ши декъа ду вай. Хьалхарниг: زواجه صلى الله عليه وسلم, Пайхамар ялаяр, من خديجة رضي الله عنها, Хадиджа. قال الغزالي, ГӀазаличо боху, яъни Мухьаммад ГӀазали ву вай заман хилла ву. Яъни Абу Хьамид ал-ГӀазали воцуш хьалха, хӀинца вай заман хилла волу Мухьаммад ГӀазали ву. قال الغزالي, цо боху: وخديجة, и Хадиджа, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, хӀусамнана ю, رضي الله عنها, مثل طيب, цӀена хир долу, хаза хир долу, я тоьлла хир долу масал ду-кх иза. للمرأة التي, оцу зудчун, муьлхха зудчунна, تكمل حياة الرجل العظيم, чӀогӀа хир волу къонахчунна дахар дузуш йолу зудчун. إن أصحاب الرسالات, яъни шайга рисалат деана болуш болу накъостий, яъни пайхамарш бу уьш, я цхьа даккхий хӀуманаш дӀахьуш болу нах муьлххарш а, يحملون قلوبا شديدة الحساسية, хаадалар чӀогӀа долуш долу дегнаш хьош бу. Яъни даккхий хӀуманаш, сахьибур рисала, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, элчанча, геланча, я муьлхха цхьа доккха хӀума дӀахьуш волу стаг, уьш даккхий хӀума чӀогӀа хаадалар долуш, чувствительный ду-кх вай, хьисасия. ЧӀогӀа хаадаларш чӀогӀа долуш долу, кӀеда дегнаш долуш болу нах бу уьш. ويلقون غبنا بالغا, йоккха хир йолчу харцонна дуьхьал кхета уьш, من الواقع, доьжна долчу хьолехь. الذي يريدون تغييره, и дуй царна хийца лууш хилла долу хьал. Яъни, муьлхха а цхьана къоман юкъахь цхьа доккха хӀума дӀахьош волу стаг, я рисала дохьуш баьхкина болу пайхамарш, Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, я цул хьалха мел хилла болуш болу пайхамарш, уьш дуьхьал кхета, ва Ӏалайкум салам, йоккха хир йолчу харцонна, оцу долчу хьолехь, хӀунда Дала ваийтуш ву цигара долуш долу хӀума хийцархьама. ХӀума хийца дезаш хилчи, ша верриг хьуна дуьхьал хилча, хьо цхьаъ бай ца хилчи, ницкъ болу дела. Иштта волчу стаганна и хӀума дӀахьуш болчарна уьш дуьхьал кхетар, хӀинца хӀун ала гӀерташ ву ГӀазали? Оцу Хадижа, цуьнан амал, цуьнан хьекъал, тӀаккха иза массо а дуьнен тӀехь болу зударех тоьлла зуда и хилар, цуьнан и агӀо билгалъеш ву Мухьаммад ГӀазали. Яъни, хаза хир долу масал ду хӀара зудчунна, элира цо, чӀогӀа хир волчу, доккха хир волчу къонахчунна, цуьнан дахар дузарехь хилла болу зударий. Яъни, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша вогӀучу хенахь, АллахӀ Дала оцу дуьненна пайхамар вина ваийтучу хенахь, и ша цхьаъ воцург, элча, Ӏалайхиссалам, воцург, кхин цхьа а цо иман диллинчу дийнахь кхин цхьа а бусулба ма вацара цуьнца. Яъни, юха цуьнца иман диллина Хадижа ю, Абу Бакр ву. Уьш цхьа кхо-виъ стаг воцург, кхин дуьнен тӀехь бусулба стаг воцуш. ТӀаккха муха дара хьал, ша мел волу стаг дуьхьал волуш, шина-кхаа стагана дерриг дуьне дуьхьал хилча, яъни, массо а агӀо ницкъ хуьлуш долу хӀума ду. Иштта и хьал дӀахӀоттале Дала кечдина дара иза цуьнга Хадижат ягӀийтар аьлла гӀерташ вара ГӀазали. Яъни, цо дуьйцург хӀун ду? И пайхамарш рисала хьовш берш хиллий дера дуьхьал кхеташ йоккхачу харцонна, цигахь долуш долчу хӀуманна, хӀунда аьлча ерриг харцо хийца веана волу дела. ويقاسون جهادا كبيرا, боккха хир болу къинхьегам бустуш бара уьш, яъни, инзаре къинхьегам къахьега дезаш ву и стаг, и дерриге адамийн хӀума хийца, في سبيل الخير, дикан некъа тӀехь. الذي, и некъ бу иза, يريدون فرضه, нахана и тӀедилла лууш хилла болу некъ. Яъни хӀун ду и тӀедуьллуш? Дика хӀума царна тӀе а дуьллуш, вон амалш цаьргара дӀаяха лууш бу иза. وهم أحوج ما يكونون, уьш уггар чӀогӀа хьашт хуьлуш дерш хӀун дара? Муьлш бу уьш? Пайхамарш. Я صاحب الرسالة. إلى من يتعهد حياتهم الخاصة, церан чоьхьа хир долу личная жизнь эр ду-кх вай, шен чохь йолуш йолу и жизнь дахар цуьнан, بالإيناس والترفية, кӀеда мерзаллица, адамаллица дӀаяхьа езаш яра церан. ХӀунда хӀара чуьра араваьлчхьана массо а дена мостагӀа хилла дуьхьал бовлуш хилчи, чу веачи цхьана чохь мостагӀа хилча, тӀаккха хӀун хир дара цуьнан? Яъни, инзаре чӀогӀа новкъа хир дара цуьнан, дарий? Арахьа и ша дерриг дӀа а даьхьна, тахьаммул, цара хӀума хийца, и шен пачхьалкх низам нисдан, царна и даӀват дан, и дин даржо араваьлла ву иза. Арахьа и ша долу халонаш гичи чу веача, чохь инас яра цуьнан, яъни адамалла яра цуьнан чохь. Цунах кхеташ зуда яра цуьнан. Цундела ма аьлла элчано, Ӏалайхиссалам, дика хир йолу зуда нисъелларг хазна карийна цунна. Яъни хазна карийча санна ву иза. Хазна хӀун ю? Сокровище. Хьанна атта карош ма яц миччанхьа хазна. ТӀаккха и хазна чӀогӀа редко карош ю, и санна редкий хӀума ду, и боху ду, и карийначунна хаийла шена карийний и хазна, боху ду, дика зуда нисъеллачунна. Инас адамаллий я кӀеда-мерзаллий чохь чӀогӀа уггар хьаста хуьлуш берш асхьабур-рисала бара боху Мухьаммад ГӀазалича. وكانت خديجة سباقة. Амма Хадижат яра дуьххьарлера меттиг хьабаьккхина боху дуьнен тӀехь. Яъни, самое первое место Олимпиада цуьнгахь яра. ХӀунда и Хадижат хиллий дера уггаре кӀеда-мерза, уггар ларам болуш, оцу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀумма ала дезаш доцуш, цуьнан хьал девзаш, яъни цуьнан хӀусамнана яра и, цуьнан доттагӀа яра и, цуьнан накъост яра и. Яъни пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, массо а агӀо шен хӀусам чоьхьа ваьлча, шен неӀ сагӀенахь чоьхьа ваьлчхьана, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вай маттахь ма-аллара, вай куьйгаш тӀехь лелош йолу зуда яра иза. Куьйгаш тӀехь боху иза прямой маьӀна дац, караэца боху. Куьйгаш тӀехь боху, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна цо ала ца оьшу, цунна дагада ца оьшу, цунна оьшуш мел долу хӀума, яъни, латтош йолу зуда яра и Хадижа. Дуьххьарлера меттехь хилла иза. إلى هذه الخصال, яъни хӀокху меттехь. وكان لها في حياة محمد صلى الله عليه وسلم, элчан дахарехь цунна яра أثر كريم, лераме асарш. Яъни элчан, Ӏалайхиссалам, иштта чӀогӀа дукха езаш дика зуда хилла иза. قال ابن إسحاق боху: كانت خديجة بنت خويلد, оцу Хувайлад йоӀ Хадижат яра, رضي الله عنها, امرأة تاجرة, йохк-эцарш еш зуда, яъни совдегархо. ذات شرف ومال, сийлаллий, даьхний да йолуш. Сийлаллий да мича агӀо яра, тайпа доккха хиларца, доьналла долуш да хиларца, ден-вежарий нахана бевзаш, лоруш, къонахий, уггар лакхарчу меттехь бевзаш къурайший йолуш ма ю иза. Да, сийлаллий агӀо иштта сий дара цуьнан, ومال, даьхний агӀоргахьара, яъни оцу Маккахь цул вехаш стаг воцуш, дуккха ахча долуш эла яра иза. تستأجر الرجال في مالها وتضاربهم إياه بشيء تجعله لهم. تستأجر الرجال, нах ялах лацара цо, стегарий йолах лацара цо, ахча луш. في مالها, шен даьхний леладарехь. وتضاربهم إياه بشيء تجعله لهم. Царна луш, яъни шен отдельно хьайоккхуш, цхьа хӀума йолуш, яъни кхечарна лучул алсам луш, шен хӀума яьхьначарна. Шен бизнес ю цо дӀайохуьйтуш. Шен хӀума йохка-эца нах говзанчаш бу, йохка-эца цхьаверг, и хӀума леладарехь, ахча цхьанна хуьлу, тахана дуьнен тӀехь лелаш долу хӀума ма ду иза. Яъни, в плане бизнеса эр ду-кх вай, хӀума лелош верг, и хӀума юхкуш верг даим и ма вац и бизнесмен. Ахча цхьанна ду, ахча лелош кхин ву. И ахча дӀахьуш муха дахьа деза хууш верг кхин а ву, некъа, мича некъа тӀе дилла деза. И хьаэца хӀокхара дехьа йоккхуш верг цхьаъ ву, мах догӀахь хьалабоккхург кхин ву, хӀокхахь и хьадохьург важа ву, сехьа доккхург кхин ву, и хӀора хӀуманна и дерриге а некъ зӀе ю иза. Хьалха а даимна а адам лелаш мел ду дуьнен тӀе хилла ю иза. Иштта хӀокху Хадижатса ахча а луш, яъни совнах тӀе хӀума а луш, шен хӀума яьхьначу. Дика, масала, хӀинца нехан хӀумаш вахка оьцуш говза стаг ву, хӀокхо жима ахча совнах даьккха хӀокху хьавогӀур ма вуй, шен болх дика беш йолуш, болх бевзаш йолуш ала гӀерташ ву. وكانت قريش قوما تجارا. Къурайшаш бара совдегархой. Маттахь совдегархой олу, яъни таджир, купцаш олу оьрсийн маттахь. فلما بلغها, цуьнга кхаьчначу хенахь, оцу Хадижатана хиъначу хенахь, عن رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчанах, ما بلغها من صدق حديثه, цунах лаьцна дийцар, и пайхамар, Ӏалайхиссалам, бакълуьйш хиларх, وعظم أمانته, и тешаме чӀогӀа хиларх, وكرم أخلاقه, цуьнан хаза гӀиллакхаш, массара Маккахь вуьйцуш элча, Ӏалайхиссалам, жима стаг волуш. Уггар элча, Ӏалайхиссалам, жима волуш, шен нахана юккъехь жима стаг волуш гӀаравала, иза хало ма хилли, хӀунда аьлча цигахь шайн дахар дуккха а дерш, дуьненахь дукха баьхнарш, майраллица гӀарабевлларш бара, тӀемаш тӀехь, тӀемаш зийнарш бара, адам мацалла еанчу хенахь комаьршаллица зийнарш, массо а хӀуманна зийна бевзаш нахана къонахий болуш, яхь йолуш, оьздий болуш, цхьаъ бакъдерг дуьйцуш верг вара, важа шаӀир, массо а агӀор бевзаш нах ма бу шайн къоман юкъахь, хан дӀа мел воьду адамаш. Царна юккъехь жима а волуш гӀаравала, хӀетахьлера хенашкахь муха ле чӀогӀа хала хилла, яъни хала бохург ду, инзаре нахах хьакъаста везаш ву, что массарна а иза цигахь вийццал, царна вовзал. ХӀунда аьлча и зама, вай ма-аллара, Ӏарбой цу заманашкахь догӀу дийцира-кх вай церан зударий муха леллера цхьана хенашкахь, я церан Ӏадаташ мел телхинера, цигахь ширк муха чӀогӀа даьржинера. Цу юкъехула доьналла долуш нах дукха бара церан, къонах болуш нах бара церан, комаьрша болу нах бара церан. Масала, иза массарна юкъахь, иза пайхамар, Ӏалайхиссалам, сидкъал хьадисца цкъа а забар еш пуьчаш битина а воцуш вевзаш ву иза. 25 шо бай дац цуьнан хӀокху хан чохь хӀинца. ХӀара хан ю хӀинца вай юьйцуш йолу, оцу Хадижатан элча, Ӏалайхиссалам, вуьйцуш хезна йолу хан. Иза элча, Ӏалайхиссалату вассалам, эла волуш вехаш хьолада вац и хӀетахь. Ӏади, кхиболу нах санна къедо эла волуш стаг вац и, делахь а, догара вехаш стаг ма вац и, чтоб эла йолуш йолу Хадижат чохь и вийццал, масала. Элий болчохь а баккхий, яъни карахь хӀума долуш болчу нахана хьалха вуьйцуш и стаг хилчи, Ӏади болчу нахана юкъера, и стаг а царна юкъара мел а хьакъаста везаш ву. Сидкъул хьадисца и вуьйцуш валахь, иза адамашца дукха муӀамала йолуш ву иза, нахана цкъа а пуьчаш буьттуш воцуш вевзаш ву иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Тешаме и хиларца вевзинера цара и хаза хир долу гӀиллакхашца. Иза, и зама, вай ма-аллара, царна юкъахь мушрикаш болушехь, комаьрша нах бара, майра нах бара. Яъни, гӀамарш дӀа а боьлхуш пустынехь, леваш леца а лоьцуш, церан цӀокарчий юхкуш нах ма бара цигахь. Яъни, тахана йоккха топ эцна ваха а ваьхьар вац, аьлла стаг лев дийо. ХӀетахь шен йолчу гӀирсашца цамза, тур, шаьлта, урс, диг хир ю-кх цунна, хӀун хир ю кхин гена яккха. Эцумашца гӀум аренга вахана ша цхьана стаг говрахь, лом лаца, лом де, лом вайн ма хаьара, Ӏадатан ша цхьаъ лелаш ма ца хуьлу. Лоьмаш маситта а лела, цхьаьна а лела, уьш къахко а деза цунна, лазо а деза цунна, яъни, цунна дика вайна хуур дац и бинчул боху. Делахь иштта нах хилла-кх, и хиллий муха хоуьйту вайна, оцу мужтамаӀ юкъахь, оцу обществехь юхкуш лоьман цӀокарчий хилла. Значит, нах хилла-кх цига баха а бевлла уьш йохьуш. Лоьман церг йохьуш, пхьарцерг, масала, клыкиш. Кхин а хӀуманаш юхкуш, значит, къонахий нах хилла. Комаьрша нах хилла цигахь шортта. Яъни Хьатим ибн ТӀайи олуш, дуккха а вуьйцуш, Ӏарбойн шиӀранашкахь хьахаво иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан заманахь цуьнца иман диллина, цуьнан кӀентий хилла Хьатим ибн ТӀай, цуьнан йоӀ а, цуьнан кӀенташа иман диллина Бадрангахь. ГӀазот хиллачу хенахь, цигахь карабаьхкинчарах хилла цуьнан кӀентех, цуьнан йоӀ а, юха иман а диллина цара. Оцу Хьатим ТӀайя, Яъни цуьнан дийцар церан Ӏарбошна гӀараваьлла, чӀогӀа комаьрша стаг хилла, къахьоьгуш да, чӀогӀа лоруш, тӀелоцуш стаг, шена тӀевеана стаге хьожуш, яъни и хӀуманаш чӀогӀа ма хиллий церан Ӏадаташкахь. Хьатим бин ТӀай цо говр хилла цуьнан, яъни юзуш йолу, чехка йоцуш, чӀогӀа исбаьхьа дин хилла цуьнан. И дин цуьнгара эца гӀерташ дукха элий, ахчанаш луш, мукъа делча цхьанне бухкуш ца хилла цуьнан и дин. Ша вехаш стаг ца хилла, делахь и говр инзаре чӀогӀа гӀараяьлла Ӏарбошна юкъахь дин хилла цуьнан. Хаьхкича мичча меттахь, хаьхкинчу меттахь, муьлхачу говрал ши го тӀаьхьа юьтур йолуш, оццул чехка. Чехка йолуш, оцу говрах цунна, тӀаккха шайн туджараш ма бу Маккахь, цу гонах дӀа шорта йохка эцарш еш, цара 100 эмкал луш хилла цунна оцу говрах, юхкуш ца хилла цо. Дийнна реманаш говр лур ю шаьш хьуна, Ӏарбойн скакунаш чӀогӀа гӀараяьлла ма ю, дика йовдуш ю. Шаьш къастийна 100 говр лур ю хьуна, йохка аьлла, оцу 100 говрах хуьйцуш ца хилла цо и говр. ЧӀогӀа говр хилла оцу Хьатим бин ТӀай. Цхьана дийнахь элано цхьана кхечу шахьарера, ТӀаифера цхьана элано нах бахийтина цунна тӀе. 100 говран мах ло цунна оцу говрах. Реза хилахь. И реза ца хилахь, вей и говр шена хьаяа аьлла, нах бахийтина цунна. Уьш бахийтча, яъни джахили дин тӀедале хилла хӀума ду хӀара, делахь а, цу комаьршалла, бусалба динехь комаьрша бохуш долу хӀума, иза мехала долу дела, цунах хьахош ду вай, церан юкъахь комаьрша нах хиллий дуьйцуш. И говр эца бахийтина болу нах чубаьхкича, церан хилла Ӏадат Ӏарбойн, хьо хӀунда веана ца хоттуш, цкъа хьеша гӀуллакх чекхдаллалц, яъни юург, мерг шен паргӀатваьлла охьа а хиъна, цо диццалц. Хьеший тӀебаьхкина ма-аллинехь, царна яам кечйина, уьш юург йиъна, дика жижиг даийтина, борда дилха деана, шайн тӀе кӀалбевлла паргӀат Ӏаш. Юха аьлла Хьатим бин ТӀай: «ХӀинца дийца шена, хӀун дан лаа даьхкина шу, шорта баьхкина иттех санна делегаци». Вукхара шаьш шайн элано дахкийтина ду 100 говр рема, уггар тоьлла-тоьлла говраш, лан тохаза бекънаш хьуна езахь, 100 говр йоуьйту шаьш боху шайн эло, я хьуна дезачул деши ло шаьш боху цара, я 100 эмкал ло хьуна цунна дуьхьал, и говр йохкахьара аьлла дехар еш дахкийтина ду шаьш, вай шолгӀаниг ца олуш, шолгӀаниг олийла ма яц, кху даьхкина. Цаьрга шега дӀааьллачу хенахь, оцу Хьатим бин ТӀайс: «Валлахи, шу хьан чу догӀучу хенахь шена тен догӀу хиънехьара, шу тен догӀу хиънехьара, цунна аша хоьттучунна дала жоп хир дара шен, а хӀинца шу шен хьеший хилла девллачул тӀаьхьа шуна дала жоп дац шен. Уьш цецбевлла бисира, хӀунда дац хьан тхуна дала жоп?» Шуна хьалха долуш долу борда, жижиг, яъни, кхехкина, деттина, кхаьрдина, охьадиллина. Шу хьеший шена тӀедогӀуш ду аьлча, бӀарзвелла хьаьвзира ша, шен кертахь шуна уьстагӀ, эмкал, е хӀума юй. Цхьа а шен жижигах, дилхах хӀума яцара шен кертахь, вехаш стаг вац иза. Шен е цхьа а хӀума чохь ца карийча, шуна хьалха юьхьӀаьржа ца вала, и говр ша йина, яийнарг и ма яра шен говр. Ай, дӀаелла иза, шуна дала жоп дац. Аша дӀаяхьа шен говр. Йиснарг шайна лаахь дӀагӀо. Иза, и шен говр махе хьожуш вац иза. Тахана арабский скакун яра иза, 100 эмкал хуьйцуш йоцуш говр ю иза, 100 кхийолу йодуш йолу говрах ца хийцина говр ю иза. Делахь оцу говран сийлалле хьожуш вац иза, шен сий лардеш. Акхаро ю кхечанхьа кхийолу говраш санна. Шен сийлалла, шен хьешан сий чӀогӀа лардина цо дуьненан хӀуманалла. Оцу хӀуманца дукха бевзаш хилла Ӏарбой комаьршалле. Оцу Ӏарбошна юккъахьа, иштта комаьршанаш царна юкъахь хилла. Хьамза, элчан, Ӏалайхиссалам, деваша, лоьмаш дайа а дойуш, цӀокарчий юхкуш иза а хилла. Лоьмаш дойуш стаг ву иза. И санна болу кхин болу къонахий оцарна юккъахь, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, майраллиций, харжеш, комаьрша хиларций, оьзда хиларций, гӀиллакх хиларций, оцу массо а хӀуманаш царна 25 шо бай шен доцчу хенахь гӀараваьлла, нисса 25 шо кхаьчча дийна гӀараваьлла ву, аз жима волуш дуьйна царна вевзаш хьавогӀуш вай царна. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иза элчан, Ӏалайхиссалам, мах жима волуш дуьйна лакхара хилар, цуьнан ахлакъаш чӀогӀа, гӀиллакхаш хаза хилар техоуьйту вайна. Элий болуш болу Хадижат гӀара, яъни, цуьнан заманчохь и санна дукха ахча долуш стаг, воввож дукха таро йолуш стаг ю, хьал долуш стаг ю, ехаш стаг ю. Цуьнга и хабар элчанах лаьцна, Ӏалайхиссалам, цуьнан дерриг гӀиллакхаш дуьйцуш, цуьнан уьйр цуьнга ягӀал элам и веза валлал, масала. Я кхин болу элош шайна юкъахь хьехош и вийццалла, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀиллакхаш цунна девзаш хилла, иза жима чохь дуьйна, царна юкъахь даккхий гӀиллакхаш долуш вара иза. Ӏади, обычно болчу нахах тера воцуш. Дала оцу рисалатана кечвеш вара иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. فلما بلغها عن رسول الله صلى الله عليه وسلم, цунна кхаьчначу хенахь элчанера, ما بلغها, шега кхаьчнарг хӀун ду иза? Иза вац велла хӀокху тӀехь, من صدق حديثه وعظم أمانته, цуьнан бакълер, и чӀогӀа тешаме хилар, وكرم أخلاقه, цуьнан хаза гӀиллакхаш. بعثت إليه, цо цхьаъ вахийтира элча волчу, Ӏалайхиссалам, Хадижас. Цо цуьнга кховдийра, яъни и болх, пайхамар, Ӏалайхиссалам, йохка-эцар ян хууш ву, цуьнга и болх кховдийра цо, أن يخرج في مالها, шен даьхница и вахар лехира цо цуьнга, إلى الشام, Шема гӀо аьлла, تاجرا, йохка-эцархо волуш, яъни купец волуш. وتعطيه أفضل ما كانت تعطي غيره من التجار. Кхин болу и шен хӀума юхкуш, оьцуш болуш болу кхин нах буй, царна чул а дукха совнах цкъа ша цхьанне ца елларг ахча лур ду ша, ахча кховдийна цуьнга. Иза Ӏади, обычно цуьнан, оцу Хадижат хӀума а эцна, йохка а хьуш, хьа а йохьуш, и са а еш лелаш болуш болу кхин болчу нахана, царна цхьанне ца луччул ахча, хӀоккхул ахча, мах лур бу хьуна, ши мах, кхо мах балахь. И аьлчи, فقبله رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхамар къобалдира иза. Дика ду, гӀо ву ша. وخرج في مالها ذلك. Цуьнан оцу даьхница вахара элча, Ӏалайхиссалам. وخرج معه, элчанца цхьаьна вахара غلامها, яъни оцу Хадижат лай. غلامها аьлча хӀокхахь лай боху, цуьнан и хьадалча боху ду. ГӀулам хьадалча ву. Хьадалча мила ву? Хьан дӀавала дориг де, хӀара де, и де, дӀасаходуьйтуш ву стаг. Обязательно лай хила везаш вац. Яъни прислуга, слуга олу вай, яъни шен махана. ГӀалви ди цхьана нахана болх беш ву иза, цуьнан хьадалча ву иза. Цуьнан вен, вохка йиш йолуш лай ма вац, делахь цуьнан чохь гӀуллакх а деш, цуьнан нуьцчунах дӀавоьдуш, хьалавоьдуш, дӀасавоьдуш. И Майсара вахара, حتى قدم الشام, Шема кхаччалц, элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀа а вахара иза, цуьнца и йохка-эцар еш, юха а веара иза. Иза хӀокхахь хӀара дийцар хьахий, Ахьмад Фарид, хьафизахуллахӀ. Цо хӀокхахь хьахийна долу дийцарехь, хӀинца Майсарат вахара цуьнца, элчанца, Ӏалайхиссалам, Шема кхаччалц. Кхидолчу Ибн Хишам сират тӀехь, Рахьикъул Махтум чохь, Мубаракфури чу, жима деха дуьйцу цуьнан дийцар, и шиъ Шема дӀавахара, Шема и шиъ дӀавоьдучу хенахь, оцу новкъахь цунна гина болу тамашийна белхаш оцу Майсаран, яъни шаьш цӀа даьхкинчу хенахь, Шемара юхадаьхкичи, тӀаккха оцу Майсарас Хадижате дийцар, ма тамашийна белхаш гора шена, къамелехь мел чӀогӀа говза вара иза. Мел хаза кӀеда къамел дара, цкъа а боьха долу дош ца элира цо оцу бехачу новкъа шайца. Я цхьаллиг цхьана меттехь ледара ца гайтира цо, къонах вара иза, доьналла долуш ву, майра вара иза. Муьлххачу хӀуманна тӀехь бакълуьйш вара иза. Цо инзар цецваьккхина Майсаратна шен дахарехь иштта стаг шен цуьнца араваьлла, цуьнца цкъа гина а доцуш долу тамашийна белхаш. Хьатта, яъни, шаьш дӀадоьлхучу хенахь, оцу гӀамаршкахула шайна йохъеллачу хенахь, цхьа а йовхо ца хаалуш, шаьш ма гена дӀадоьлху аьлча, хетаделча, шаьш хьалахьаьжча тӀехула марха хилар шайна, яъни, шаьш дӀабоьлхуш йолчу меттехь. Эх, иштта караван мел мархаш яц. Цхьа марха элча, Ӏалайхиссалам, дӀавоьдучуьра мел ялахь. И шаьш мел гена дӀаихча, и марха шайна тӀаьхьа ягӀара Майсарас. Яъни, мархи Ӏадат хуьлу, шен мехаш санна цхьана агӀор дӀайоьдуш ма ю тӀехула йолу. Амма элча, Ӏалайхиссалам, дӀавоьдуш мел ву ӀиндагӀ а латтош, чӀогӀа йохъеллачу хенахь. Марха ягӀара шайца. Оцу пайхамар, Ӏалайхиссалам, цу хенахь йохка-эцар еш вахар, и Шема вахар, АллахӀ Дала цуьнгахь хьалххе кечвеш долу белхаш гойту вайна. ХӀунда аьлча пайхамарна, Ӏалайхиссалам, ша хӀижрат дина ваха везаш волу Мадинате волу тӀехваьлла ваха везаш вара иза, Шема воьдучу хенахь. Некъ цигаш бара церан. Иза пайхамар, Ӏалайхиссалам, хӀижрат дале хьалха Мадинатера нах бовзийтина цунна Дала жима стаг волуш. ХӀунда Мадинатехь хан яьккхира цо, дӀавоьдуш, схьавогӀуш, буьйсанаш яхна ма е, дӀакхаьчча-кхаьчча шахьарахь, кхотарахь. Цигахь цара, пайхамар, Ӏалайхиссалам, цигахь нах бовзар цунна, церан амалш йовзар, цигара нах хӀун нах бу хаьара, цара лелориг хӀун белхаш ду хаьара, хьалхе дуьйна Дала кечвеш вара иза. Оцу рисалат новкъа воккхуш. ТӀаккха и Шема вахарца, оцу догӀу Шема дӀакхаьчча хенахь, и Шема, оцу Византий влияние кӀелахь ма яра, цунна хӀетахь церан довза, ДӀо Византий дуьнен тӀехь яккхий йолу пачхьалкхаш, церан сиясат, яъни церан политика, цара цигахь адамашна юкъахь лелош долу хӀума, хьаким мила ву, махькум мила ву, церан чубоьхкинарг мила ву, араваьккхинарг мила ву, хьаькамаш къуьйсург хӀун ду, пачхьалкхаш мича хӀуманца ю, дозанаш муха ду. И шен долуш долу хӀума шен некъаца девзина цунна дӀа а, схьа а вахарца. Оцу Шема вахарехь цунна дуккха а пайданаш хилла, йохка-эцар йоцург а. Ахча а дина цо шена, рицкъа а схьадаьлла цунна. Кхин тӀе Дала хьалхе кечвеш некъаш дара цунна делла. Шема вахарехь цунна дуккха а фаваид яра. Ал-мухӀим, ولما رجع إلى مكة, Макка юхавеанчу хенахь, Элча, Ӏалайхиссалам, ورأت خديجة في مالها من البركة. Хадижатан гира шен даьхнигахь من البركة садалар. Барака боху, яъни хӀума садалар боху. Шортта садалар, баркат гира цунна шен даьхнигахь, ما لم تر قبل, цул хьалха цунна цкъа а ца гинарг, هذا, хӀара боху. وأخبرت, цунна дийцира, بشمائله الكريمة, цуьнан хаза гӀиллакхаш, яъни до Майсарас, Элчан, Ӏалайхиссалам, оцу некъаца мел хилла долу хаза гӀиллакхаш дийцира. Хьалхалерчул а Элча, Ӏалайхиссалам, цуьнга уьйр чӀогӀа йолуш яра иза, хӀинца кхин а чӀогӀа цуьнан безам совбелира Хадижат, цуьнан гӀиллакхаш, диккхачаш, цуьнан тонкий гӀиллакхаш цуьнга шен дийца долийча. وجدت ضالتها المنشودة, боху хӀинца. Цунна карийнера шен дайна долу ирс, яъни, я дайна ирс карийнера боху, وجدت, ай, ضالتها المنشودة боху, лугӀатехь Ӏарбоша маца леладо, цхьа шен чӀогӀа хеташ долу хӀума, я шен яйна йолу хӀума хьакарийча мел хаза хета, самукъадалар аьлла леладо цара, оьрсийн маттахь аьлча, найти свой идеал. Цхьа шена чӀогӀа, чӀогӀа хеташ верг хьакарийнера цунна. Шен доцу ирс хьакарийнера цунна. فتحدثت بما في نفسها, шен дагахь дерг шен дагара дийцира цо, إلى صديقتها, шен доттагӀчуьнга, яъни шен подружка ма яра цуьнан, Хадижа. نفيسة بنت منية олуш йолу йоӀ яра иза. Оцу Нафисате шен дагара дийцира цо, шен цуьнга, яъни Элчане, Ӏалайхиссалам, болу безам, цуьнга йолу шен уьйр, и шена чӀогӀа хаза хеташ хилла шен дагара цо, дагара хӀуманаш дийцира цо. وهذه, яъни хӀара Нафиса, ذهبت إليه, Элча волчу яхана, Ӏалайхиссалам, تفاتحه أن يتزوج خديجة. И Хадижат яла хӀунда ца йо боху. Оцу гондахь къамелаш дира цо. Яъни, Хадижатас гӀо аьлла яхийтина яц, хӀокхо шен дагара дийцча, и шен цхьаьна кхетар маслахьате хаза хетта, дика хир дара иза аьлла, Нафиса яха а яхана, дика доттагӀа хилла хӀокху Хадижат. Цо яха а яхана, Элчане, Ӏалайхиссалам, и Хадижат хӀунда ца ялайо? И Хадижат эла ма ю, цуьнан иштта, иштта цуьнан гӀиллакхаш дийцаш. Яъни, кхунна и марзъеш пайхамар, Ӏалайхиссалам. Юха хӀокхахь хьаха ца дина ву Мубаракфуричо хьахдо иза тӀехь. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, и шега хьахийначу хенахь, шега, Хадижат шега йогӀур ма яц, эла ма ю иза. ХӀо Макке чохь инзаре таронаш йолу ду-кх, князьяш ду-кх вай, элий хаьа шена, и йига гӀерташ цунна тӀе, яъни, захалш кхоьхьуьйтуш цхьаьнгге а йоьдуш яц. А оццул кура нах, оццул таронаш йолу, оццул хьелаш долу, бехаш болу нах, цаьрга хӀан-хӀа бохуш долу шена ма хьахо эхь хетар ма ду аьлла. Шега-м цо, яъни, агӀор хьожур ма яц ша санна волу стаге бохуш, пайхамар, Ӏалайхиссалам, бохург ду, шен церан санна ахча дац, тӀаккха дукха хьолахь ахча долу нах, деньги к деньгам ма дуй, ахча дерш ахча долчуьра хьоьжуш. Яъни ахча Ӏадда а дитина, кхечанхьа хьовсар дукха ца хуьлу церан, хӀунда аьлча говр тӀера виртӀа хаар санна хета царна шайн хьал, хӀунда дуй цхьадолу хьолахь. ХӀунда аьлча атта шен дехаш долу дахар хала дина чӀагӀдан хӀух ду шен ца чӀагӀдан йиш хилча оле. Иза общий адамашна юкъахь лелаш долу Ӏадат царна хьаьжча, хьал дерг хьал долчунца. Яъни куфъ хила дезаш ма ду. Амма ислам динехь куфъ чӀогӀа лерина ду, яъни куфъ бохург ду догӀуш хилар, кӀант юкъахь вовшашца догӀуш хилар. Иза цхьадолу фикъхьангахь цхьаболу имамаш чӀагӀдина лелийна, куфъ ца хилча, Ӏакъд йохо еза бохуш, яъни, зуда ялор йитарехь. Ирс ца хуьлу церан, куфъ ца хилча, ца яхийта тӀехь ду имаман бохуш, иштта дуккха а дийцина цара хьадисаш, далилаш гойтуш, Элчано, Ӏалайхиссалам, цхьамма иштта йигинчу хенахь нуьцкъах кхийча, хьа а яьккхина, юха яхийтина меттиг бу бохуш. Ал-мухӀим, и куфъ хӀокхахь ма Элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху мавлуӀехь вай хьахийча, Элчанца куфъ бохуш долу хӀума цуьнца нисдан, хӀокху дуьнен тӀехь зуда кхин хир яцара Хадижат бай, радияллаху Ӏанха. ХӀунда аьлча АллахӀа цхьана хӀуманна тӀедуьгуш шен хьалхе дуьйна хьадаллалуш долу хӀума дара. Оцу Макке чохь цул цуьнца йогӀуш ерг хиллехьара Дала, и хир цу тӀе хӀоттавалуьйтур вара иза. ХӀокху дуьнен тӀехь цул йогӀуш ерг кечйинехьара Дала, цунна кечйина яра иза. Хадижа, радияллаху Ӏанха. И шиъ вовшийн куфр дара догӀуш цхьаьна. ХӀунда аьлча хӀокху дуьненна тӀехь Элчано, Ӏалайхиссалам, ма-аллара, ялсамани чохь эла зударий, массо а зударш, хьурул Ӏийн, зударех хьакхалуш мел долуш долу ялсамани чохь хӀума, церан массеран эла хир йолуш ю Хадижат. Хадижат а, Ӏийсан нана Марьям а, Марьям бинт Ӏимран, шен йоӀ Фатимат а, ФирӀавн хӀусамнана хилла йолу Асият а, Элчан, Ӏалайхиссалам, хьадис ма ду. Уьш йиъ а ялсамани чохь мел болу зударий, хьурул Ӏийн, церан массеран эла хир ю уьш. Иза ялсамани чохь тахана дуьненан эхарт, дуьненан хӀуманаш, яъни, юкъахь. Дуьненан мел долу дуьненан эла хиларан, дуьнен тӀе мел болу зударий эла хилча ма, королева, принцесса хилча. КӀезиг дара-кх иза дуьненан. Амма даим хир долу эхарт цхьа а чаккхе а йоцуш йолу, Далла гергахь лакхара йолуш йолу меттиг ялсамани, цу чохь массеран зударий эла хилча, иза Элчанца, Ӏалайхиссалам, куфъан йогӀуш яра иза. Цо эццахь аьллачу хенахь, вукхо цунна хабар дӀатуьйхира, и дӀатоьхча Хадижат ша реза ю аьлла, дӀаала цуьнга аьлла, Элчане, Ӏалайхиссалам, дӀахаийтира Хадижатана лууш хилар, цуьнга яла лууш хилар. فرضي بذلك, Элча цуьнца реза хилар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وكلم أعمامه, шен девежарх дагавелира иза, яъни цуьнан хазачу гӀиллакхех ду хӀара девежарех дагавалар, яъни шен дола деш, кхидолу даккхий хӀуманаш тӀедеача, зуда ялар чуьйхьара хӀума ду. Арахьа долуш долу хӀума муьлхха а оборонительный тӀедогӀуш долчу хӀуманна девежарий, шичой ма бу хьалха тӀехуьттуш берш буй, шен чуьрнах. Иза даккхий долчу хӀуманашна уьш хьовза безаш хилча, шен чохь долчу хӀуманна а царах дагавалар шена тӀаьхьа ду аьлла. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар коьрта долу хазачу гӀиллакхех дерг ду, чурчарах дагавелла. وكلم أعمامه, шен девежаршка къамел дира цо. Цаьрга вистхилира иза. Хадижа, яъни цо шена яла лаар кхунна хаийтинера, и шена хьан хаийтиний, и шега яла кийча юй, ша и яло кийча вуй, шуна хӀун хета? فذهبوا إلى عم خديجة, кхуьнан девежарий бахара Хадижат деваша волчу, وخطبوها, цара цуьнца загӀало дира. وخطبوها إليه, яъни оцу девешига, Хадижат девешига загӀало хьахийра цара. وعلى إثر ذلك, цу тӀаьхьа тӀаккха تم الزواج, ялар кхочуш хилар. Элчано, Ӏалайхиссалам, ялийра иза. Цигахь Рахьикъул Махтум чохь Элчано, Ӏалайхиссалам, урдон цигахь 20 эмкал урдон елира. Яъни урдон махин хьуш хилла, 20 эмкал елира цигахь Элчано, Ӏалайхиссалам. وكانت سنها إذ ذاك 40 سنة. Цу хенахь цуьнан хен яра боху Хадижат, 40 سنة, 40 шо долуш яра. وكانت يومئذ, цу хенахь, и цуьнга йоьдучу дийнахь ма яра иза, أفضل نساء قومها, шен къоман юкъахь уггаре сий долуш зуда, نسبا, тайпанехьара, وثروة, даьхнегахьара, وعقلا, хьекъалегахьара. وهي أول امرأة, дуьххьарлера зуда ю, تزوجها رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано балийна зударех дуьххьарлерниг ю иза. ولم يتزوج عليها غيرها, цунна тӀе цкъа а зуда ялийна яц Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, حتى ماتت رضي الله عنها, и яллалц Элчано тӀе зуда ялийна яц цунна. وكل أولاده, оцу Элчан, Ӏалайхиссалам, массо а бераш, منها, оцу Хадижатах дина ду, سوى إبراهيم воцург, رضي الله عنه. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ИбрахӀим, цуьнан кӀант, Марият Къибтичо вина, жима волуш велла иза. Кхидолу цуьнан бераш, важа ялх бер, Хадижато дина дара Элчан, Ӏалайхиссалам. Уггар воккхаверг Къасим хилла Элчан, Ӏалайхиссалам. ШолгӀа йоӀ Зайнаб, Рукъийя, тӀаккха Умм Кулсум, Фатима, цул тӀаьхьа Ӏабдуллах хилла. ЯлхолгӀа кӀант. Иза ТӀийб, ТӀахӀир олуш хилла цунах. Ши кӀант, кхуьй кӀант а кегий болуш белла, амма важа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, важа йиъ йоӀ бусалба динах кхиъна, цара массара иман диллина, цара массара хӀижрат дина. Элчан, Ӏалайхиссалам, кхуьй йоӀ, Зайнаб, Рукъият, Умм Кулсум, уьш кхуьй а, Элчанал, Ӏалайхиссалам, хьалха а белла уьш, яъни Элча дийна волуш, Фатимат йоцург. Фатимат Элчанал тӀаьхьа, Ӏалайхиссалам, ялх баттахь яхна, ялх бутт баьлча Фатимат елла, радияллаху анхьа. Юха, وقد كانت, яра и Хадижат, متزوجة قبله, Элчанал хьалха марехь хилла ю иза, بأبي هالة бохуш волчу стагехь хилла, توفي عنها, Цунах йисина Ӏаш яра иза, яъни майра веллера цо. Цунах йисина яра иза. وله منها ولد. Оцу ХӀалат бохуш волу Абу ХӀалатна, и Абу ХӀалата, цунна вина кӀант вара, цунна اسمه ХӀалат цӀе йолуш. وهو ربيب المصطفى صلى الله عليه وسلم, элчано, Ӏалайхиссалам, чохь кхаьбначарах вара иза. Яъни цу Хадижат ялийна кӀант а волуш, марехь хилла а йолуш кӀант волуш, йисина Ӏаш яра. Цу Хадижат ялийна и рабиб боху, яъни элчано, Ӏалайхиссалам, кхобуш хилла волчу кӀентех хилла иза. Цуьнца иман дилла, цул тӀаьхьа долчу хенашкахьа, пайхамар, Ӏалайхиссалам, сахьабеш хилла ву аьлла иза ХӀала, радияллаху анху. Иштта и ХӀала, оцу Фатимат ву, Рукъият, Умм Кулсум, оцу пайхамар, Ӏалайхиссалам, йоӀарий ваша ву, и ненан агӀо. Нанас вина ваша хилла церан. Пайхамарца иман диллина волуш сахьаби хилла ву иза аьлла. Радияллаху анху. ХӀинца хӀокхахьа, وكانت سنها إذ ذاك 40 سنة, элира кхо, Хадижат цу хенахь 40 шо дара аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, 25 шо дара цу хенахь. Пайхамар 25 шо хилла, цул 15 шо йоккха Хадижа 40 шо хилла. Со адамийн уггар доккха хьекъал, валлахӀи, кхиъна долу хан ю иза. إذن Хадижа, хӀокхахь цо хьадалош хӀинца, яра أفضل نساء قومها نسبا وثروة وعقلا. Тайпаналлехьара, даьхнегахьара, хьекъалехьара массарал тоьлла зуда яра иза. Массарал зударел тоьлла зуда. إذن уггар хьалха насабехьара уггар тоьлла зуда яра иза. Къурайши йолуш уггар чӀогӀа тайпа, а царна юкъахь ала хӀума доцуш уггар чӀогӀа наха лоруш болчеран цхьаъ яра иза. ШолгӀа делахь, даьхни тӀехь хьахадар хӀун ду? Даьхни тӀехь, ниӀматехь даьхна долу адам атта къанлуш дац. Яъни боху ду цуьнан 40 шо хиларха, шен дегӀе хьаьжча, цунна тӀе хьаьжча, къаьлла йоккха стаг санна гуш яцара иза. Тахана 40 шо кхаьчна болу цхьаберш санна ца хуьлу уьш, хӀунда даим метиг етташ, бежанашца етта, латта, ков, тхов лелош болу адамаш, церан къинхьегаме хьаьжжина адам мелла тишло хьалхе. Амма кегий болуш дуьйна шен таронаш тӀехь бехаш, хьоладай чохь кхуьуш долу адам, уьш къена къам белчи, 50 шо кхаьччи, 60 шо кхаьччи, дуккха кегий зударел гӀоле хеташ тӀехьаьжча, яъни бос хӀума хаза йолуш тоьлла хуьлу-кх уьш. Хадижат царах хилий хоуьйту вайна, хӀунда аьлча и даьхни тӀехь Ӏийна яра иза. Уггар тоьлла тайпанах яра иза, уггар тоьлла даьхни дерг яра иза. Яъни Ӏакълангахь уггар тоьлларг яра иза, уггар чӀогӀа хьекъал долуш. Иза матта говза йолуш, хьекъал чӀогӀа долуш. Массо а хӀуманах кхиъна елларг яра АллахӀа цунна хаьржина. АллахӀ Дала нисйина ма ю цуьнга. Иза кхин тӀе Къурайший болуш болу зударий, кхечу риваятехь, хӀинца хӀокхахь 40 шо хилла аьлла деана, хӀара сахьихь дерг, раджихь дерг хӀара ду, Ӏилманчаша. Делахь цигахь акъвалаш даьхкина Ибн Ӏаббаса, кхин цхьацца сахьабаша аьлла, Хадижат ялийначу хенахь 29 шо хилла, цхьаболчара 28 шо хилла цуьнан. 40 ца хилла цуьнан. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, 3 шо бен йоккха яцара аьлларш бу. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, цул 2 шо воккха хилла аьлларш бу. Делахь хӀорш къовлаш, къийла бохуш хьадаьхкина, даӀиф ду уьш. Делахь сецна дерг, бух болуш дерг, цуьнан 40 шо хилар ду, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, 25 шо хилар, цул 15 шо йоккха хилар, иза более бух чӀогӀа болуш дерг ду. И кхин тӀе Пайхамар, Ӏалайхиссалам, ялийначу хенахь Хадижа цул тӀаьхьа бина ма бу цо важа доьзалш. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, ялийначул тӀаьхьа ялх бер ца дина цо. Иза цхьана шарахь дина ма дац уьш. Ерриге йисина хан чохь ша дийна мел ю. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, 25 шо долуш цо ялийчи, мел Ӏа шарахь ваьхна элча, Ӏалайхиссалам, Хадижат царна. Дукхах долу шен дахарехь, яъни 50 шо кхаччалц, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнца ваьхна. Пайхамар 50 шо долчу хенахь, 65 шо долуш елла Хадижа, радияллаху анхьа. Изан Пайхамар, Ӏалайхиссалам, дукхах долу шен дахара 25 шо хан Хадижатца яьккхина цо. 25 шарахь ма ваьхна цуьнца. Оцу 25 шар чохь ялх доьзалхо вина цо. Къурайший хӀокху дуьненна тӀехь, хӀокху ерриге дуьненна тӀехь, планета Земля тӀехь. Цкъа а хилла а хуьлуш бац къурайши зударий бай, деза шо кхаччалц бераш деш. 80 лет кхаччалц тахана болуш болу къурайши зударш бер деш хуьлуш бу церан. Цхьанне меттехь, цхьанне къоман тайпанах дан дац. Ай, 40 шарал тӀехдевлча дукха хьолахь бер деш дац зударш кхелачу меттигашкахь. Къурайши боцчу. Къурайшичеран тахана а зеделла ду иза, къам баьллачу хенахь баккхий 60 шо долуш, 70 шо кхаьччи, къурайши йолу зударш бер дара, тахана Ӏади ду церан. Изан къам сиха ца балар гойту церан, оцу къурайши болу зударий. Кхиам сиха хилар гойту церан, яъни кхиар дегӀ, яъни пайхамар, Ӏалайхиссалам, Ӏайшат ялош 9 шо бай ма ца хилла цо чу юьгучу хенахь. 9 шо долуш ерг, тахана 9 шо долуш долу, дӀо вайна хьалха кхуьуш долу кегий бераш, зудабераш 9 шо кхаьчча, буйна йоьлча когаш корта арахь дуьсур долуш кегий ма хуьлу. Амма цу хенахь къурайши болуш болу зударий а, тӀаккха элчано, Ӏалайхиссалам, Ӏайшат ялочу хенахь кхиъна яьлла дийна зуда санна йоккха дегӀ а эцна, хила ма еза зуда хилла иза. Массо а тарихехь иштта хьадийцина ду иза. Тахана цхьацца боьха хир болу кафирш, мушрикаш пайхамар, Ӏалайхиссалам, бер далийна хилла 9 шо долуш. СубхьаналлахӀ. Аган чохь долуш дуьйна Абу Бакр Сиддикъ, радияллаху Ӏанху, хитӀаб дина, цуьнга и ялор ю аьлла хутба а долуш, яъни цуьнга дина захало а долуш, 9 шо ма кхаьчча элчанга, Ӏалайхиссалам, яийтина ю цунна шолгӀа зуда ю, Хадижат еллачул тӀаьхьа. 3 шо даьлча бай цо яла ца йина элчано зуда, Ӏалайхиссалам. Цул тӀаьхьа 3 шо даьлча цо ялийнарг Ӏайшат ю, 9 шо долуш, хиджрат динчул тӀаьхьа. 9 шо цуьнан долчу хенахь, кхиъна яьлла зуда хилла. Тахана Ӏарбой, хьо СаӀуди дӀавахча, къурайши болуш болу тайпанаха, 9 шо кхаьчча маре оьхуш, инзаре дукха бу церан зудабераш. ХӀунда 9 шо кхаьчча церан кхиъна яьлла зуда хуьлу. Ани йоккха дӀо цхьа иснад хьеха веана, Мухьаммад Михлафи бохуш, цхьа Ӏелам стаг дийцира, то есть оцу дийцар гондахь. Шен дас 20 шо долуш ялийна шен нана, шен ненан 9 шо дара. Ша шуна лаахь цуьнан сурт гойтур ду шуна. Ани шуна йоккхий, жимий аьлла. И шен дӀа а хӀоьттинчу хенахь шен ден дегӀахь ю почти. 9 шо долуш шен нана, Мухьаммад Михлафи синций волуш ву. Цо шен нана 9 шо долуш йигина ю шен 20 шо долу дас. И 9 шо долуш йолу шен нана ша гойтур яра шуна сурт тӀехь. Цуьнан дегӀ кхиъна яьлла зуда ю иза дийна. Ани пайхамар, Ӏалайхиссалам, Ӏайшат ялош, кхиъна яьлла шен дерриге хила ма еза йолу зуда йолуш ялийна иза. Хьекъал дерриг кхиъна даьлла, кхиъна яьлла йоккха боху. АллахӀ Дала, элча, Ӏалайхиссалам, 40 шо дерг хьекъал долуш, кхиъна яьлла а йолуш, массо а хьекъалца, кхетамца, даьхница, тоьлла, массо а хӀума тоьлла долуш йолу зуда, цуьнца ваьхна и 25 шарахь элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Элчано, Ӏалайхиссалам, дукха зударий балийна бохуш йолу, Ӏиттарш еш йолу кӀиллошна, мушрикаш, кафиршна. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, уггаре зударех самукъа долучу хенахь, ша жима стаг волчу хенахь ма ца ялийна цо. Цо иштта уьш оцу хӀуманна балош хиллехьара. Зударех ловза гӀерташ пайхамар, Ӏалайхиссалам, зударий кхоьхьуш хиллехьара, Хадижат заман оцу фатра юкъахь ялла ма яра цо. Иза элча, Ӏалайхиссалату вассалам, уггаре зуда яло хан мича тӀера ю? Цо и Хадижат ялийначу хенахь, и Хадижат яллалц хилла оцу хан юкъахь ю зуда ялош. Цул тӀаьхьа зуда яло хан ма ца волу стаге. ХӀунда 50 шо кхаьчча, 50 лет кхаьчча стаге зуда яло бохуш ду вопрос уже тӀехьа лаьтташ ма хуьлу оцу хенахь стаге. Амма элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀеттал зуда ялийна ма яц цо Хадижатан. Зударш ловза гӀерташ хиллехьара, хӀокху керстанаха еш йолу Ӏиттарх тера догӀуш и хиллехьара, цунна и дагадеаний хиъча Хадижатца хьакхоьхьур бара цунна уьш денна, цуьнан хӀусамнанас. ХӀокху дуьнен тӀехь уггар дика зуда ма ю иза. ХӀокху дуьнен тӀехь уггар дика зуда. Иза элча, Ӏалайхиссалату вассалам, царна тӀаьхьа уьдуш лела вац иза. И Хадижат еллачу хенахь масийтта шарахь зуда ца ялош, амма цул тӀаьхьа ялийна цо, Ӏайшат ялийна, цул тӀаьхьа уьш бисина болу зударий балийна цо. И хӀора а ялаяр, цо хӀора ялийна йолуш йолу зуда, цуьнгахь шен доккха хьикмат ду, бусулба динехь доккхий ахькамаш ду цо каждый ялийна йолу зудчуьнгахь. Цо хӀора ялийна йолуш йолу зуда фатхьун мубин хилла, билггал толам хилла цо хӀоранна. Цо мел балийна болуш болу цул тӀаьхьа Ӏайшатал тӀаьхьа зударий, вай дӀо хьалха цуьнан хӀусамнаной буьйцучохь дийцира, цхьа хӀусамнана. Кхидолу зударий долу самукъа долуш йолчу, яъни шен буьйса Ӏайшатана дӀа а елла: «Я Мухьаммад, зударий долуш долу самукъа долуш яц ша, ша къена ю», аьлла, йоккха стаг хилла-кх иза. Ша и йита лиъча пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьан хӀусамнана йолуш яла лаьа аьлча, и дӀа а ягӀийтина, цунна метта шен кхин цхьаъ яло йиш йолуш, элчано, Ӏалайхиссалам, йоккха стаг кхаба ма кхаьбба, лелалуш волуш, къена йоккха стаг хилла лелаш. Воккха стаг хилла-кх цуьнан хӀусамнана. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, хӀунда йитина шегахь? Шен кхин яло йиш йолуш а. Царах къинхетам беш балош бара цуьнга. Цо мел ялийнарг йисина Ӏаш йолу зуда ю. Цул тӀаьхьа Пайхамар, Ӏалайхиссалам, Ӏайшатал тӀаьхьа мел ялийнарг, шорта бераш долуш, бисина Ӏаш. Хьажа да воцуш, майра дӀо Абу Суфьян йоӀ цо ялийна цхьаъ вай дийцира-кх, муха дара цуьнан дийцар. Ӏубайдуллах шен майра а эцна, Хьабаше хӀижрат дина дӀаяханчу хенахь, майра насрани а ваьлла, муртад а ваьлла, дӀа а вахана, церков чу, коча жӀар а ваьлла. Шен берашца санна ша йиснера-кх иза цигахь. Умму Хьабиба. Цигахь ша йисинчу хенахь, яъни, хӀун дийр ду цо, нехан махкахь ю и, цӀа яха йиш яц цуьнан Макка, хӀунда аьлча да, цуьнан вежарий, ден вежарий, варий да, нана, ша берш и сийна хьалуьйлуш бу бусулба динах леташ. Уггар бусулба динан дуьхьал бевлла тӀуз цуьнан чохь ма бара, да, ден вежарий, вежарий, нана, ХӀинда ма ю цуьнан нана, Хьамза доккха дийна йолу. Цул тӀаьхьа и ма диллина цо, радияллаху Ӏанха. Делахь уьш мушрикаш болу хан ма ю хӀара. ХӀетахь уггаре хала хан тӀееанчу хенахь, Элчано, Ӏалайхиссалам, тӀе хабар дахьийтина, ялийна ма яра иза. Яъни, цул дехьа хӀун къинхетам хир бу? Цуьнан хьоле а хьаьжна Элчано, Ӏалайхиссалам. Иштта цо ялийна йолу Умму Салма, цуьнан доттагӀа, цуьнан накъост, дӀа а кхелхина, ша Мединатехь йисина Умму Салма, шорта бераш долуш, цаьрга хьажа аьтто, таро боцуш йисина йолу. Иза эццахь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, воккха а волуш ялийна ма ю, 60 шо шу долуш. Ялочу хенахь ша йоккха стаг ю, шен бераш дукха ду аьлча, воккха стаг ю, ша ма ву аьлла Элчано. Хьан бераш шен хир ду-кх уьш, ша цаьрга хьожур ма ву аьлла. Ша гӀайрат чӀогӀа йолуш ю, яъни, шен ревность чӀогӀа ю аьлча, АллахӀе ша доьхур ду-кх хьайн дӀаяккха. Цунна дола деш, Элчано, Ӏалайхиссалам, гӀо дина цунна, оцу хӀуманаш тӀехь. ХӀора а Элчано, Ӏалайхиссалам, ялийна йолуш йолу зуда фатхьун мубин хир ю, билггал толам хир бу бусулба динан. Царах ловзий, оцу хӀуманна Пайхамар, Ӏалайхиссалам, тӀаьхьаваьлла хиллехьара, уггар зуда яло хан чохь шен 25 шар тӀера, шен 50 шо кхаччалц, оцу юкъахь ялийна хир яра цо. Юкъахь цо цхьа а ялийна яц. Шен 73 шо кхаччалц. Цхьа Хадижат йоцург, радияллаху Ӏанха.